Marahay na banggi, nag-abot na ang mga dayong piloto as in international crew para sa Isarog International Hot Air Balloon and Music Festival sa Naga. Pinurbara na nindang magpalayog kan balloon kasubagong aga na pinanginutan mismo kan lead organizer kaini sa Camarines Sur na si Ronald Bong Rodriguez. May report si Joel Sulina. Naging madrayumpo ang ginibong test flight kampira sa mga hot air balloon na mapartisipar sa First Isarog International Hot Air Balloon and Music Festival. Pirang aldaw, antes ang tulong aldaw na event sa maabot na May 1 to 3 sa Metro Naga Sports Complex sa Pacul, Naga City. Pinanginutan ini kang organizer na Quick Event Corporation, Blue Sky as in AAP Chase Crew, kung sa inyaon man si Mr. Bong Rodriguez na naglunad para man mapurbaran kung gurano ka-safe asing kagayon ang pagdalan sa nasambit na mga aldaw kan makukulor na hot air balloon. Suway pang iba pang mga events na pinagpreparar ka mga organizers para man madalan kang publiko. Mentras tanto, sigido naman ang ginigibong preparasyon sa venue kan lokal na gobyerno kan syudad sa paginginot kan Tourism Office, katubang ang iba pang mga opisina kang lokal na gobyerno asin kang organizer. Katakod naman ini ang gigibuhong official launch kang tourism brand kang syudad. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Ika ako kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo ang Nagangunyan sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.